Selamat pagi, guys. Gantengnya piye gantengnya? Oke, kita akan lanjut untuk melihat keindahan di sini dan kita nanti akan turun menuju ke air terjunnya. Oke, lanjut kita untuk melakukan perjalanan ini. Air terjun Telunjuk Raung, yaitu air terjun yang terletak di daerah Kecamatan Songgon, Banyuwangi. Letaknya di bagian barat Banyuwangi. Perjalanan menuju air terjun Telunjuk Raung pun begitu mengasihkan karena disuguhi dengan pemandangan-pemandangan indah sekitarnya. Setelah menempuh perjalanan sekitar 15 menit dengan jalan kaki, akhirnya kita sampai di bibir untuk menuju ke air terjun Telunjuk Raung. Akhirnya kita sudah sampai di spot utama kita, yaitu air terjun Telunjuk Raung.